Umntu akachukunyiswa, umntu akathathwa. Amen. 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 Ebelungisela ntoni? I-future. Amen. Hallelujah. Amen. Nakwelapho kaJoseph belungisela ntoni? I-future, ingakusasa. Amen. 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 Nangela xesha kakuphupha onatsika uJoseph lona uzala uYesu. Amen. Lo wayothatha uMaria. Amen. Naye wefuna uYoseph wefuna umala uMaria because emithe engamtshati. Amen. Cha ngephupho wafika uthi wathi Joseph ungamali uMaria ngenxa emithe wena Amen. ungamtshati. Amen. Yazi into ngapha ufike ingelo somgabhili phaya wamitha umntana wakhesu. So wena mthatha umamkele umkaka abe ngumfazi wakho. Uthetha uThixo kuYoseph ntoni ngephupho. Amen. Bamthela ngeYoseph. Wababa yena mntana uyena ufuna umbulala. Wahamba wabaleka naye. Wosho kwenye indawo. Xa efika phakalize wayekulo. Wafika uThixo ufuna ntoni ngephupho. Wathi Yoseph icebo ufuna ngongikazi. Amen. Ngoba lo mntana eqabule ibuthi. Amen. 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 That is why kwenye kuphela bekho ingoma enhle ibaleka Joseph thabathu mntana nonina niye Gibhithe ngoku yerod yamfuna umntana. Babevile ngoba ethona. La ngoma ebisitsho leyo yayisize ngephupha kubani? Tata kaYesu. Amen. Igama lakhe nguYoseph. Amen. Kawuyise ngantoni? Ngephupho. Cha la mazwi aseDebhe ayithatha ifake egintini. Baleka Joseph thabathu mntana. Amen. Amen. uThixo wenze ngantoni ngokuya? Ngephupho. Wathi Yoseph thatha lo mntana umke naye apha otherwise uzobulawa nguHerod. Wemka naye ngantoni? Ngephupho. Wamfikelelele kwathi kusisa wabe sengekuya noyise nonini Amen. Amen. Haleluya. Amen. Awuzemkile. Amen. Wasindi Yesu ngokwesiba ufikile uThixo ufika ngantoni? Ngephupho. And ufikile kube lungisela ntoni? Ingakusasa. Amen. Kangathi makabaleka uthi naye emakhaya apho wezelwe khona because kunento waxawuzela umntana beka uthe inkabe yakhe mayihambe yosho kwa uxotyini wakusokolisa. Amen. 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 Afuna lo mntana njengoba emncela lenkabe yakhe naye ayokhonzela kulaa ndawo ankundlela ezabo. Amen. Kodwa abantu bathe uze bebe nemoto baqale bagqibe 50 years. Amen. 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 Wena ubukhali ba owakho umntana alesena 21 years. Amen. Babe nemoto yakhe. Amen. Wona ngoba thatha inkabe yakhe uyise le kowabo. Amen. Awufika kwabo bafuna ungene kwabahlanje bangena umkhulu wakho bangena umthetho wakho uphinde bakulanda zonke lezasobolisa. Amen. Bazombe ubhunga esifuba ubhena wona uzona esifuba ukanti lande into zakho. Amen. Omnye pha wethanda i-critified xa usenza